kabusio mwancho murigeria nigo yaba omweso uchiase enka yomusubati Deborah Kimuntu uyu siretio mwakoe na kumwenia eigiaeta hase kenyorogia utamba kegotoka ase ward ya Kisii Central maiga yokoba use maiga yo oyo kabeiro MCA we ward yo musike Kefa Mogaka kurwa ogosirwa gokwagacha nyumba yo omwana obo hanyara koba akomenya nigenkeyo yakambia mono ase ogosirwoko na kubasaba barayibande n'abasamalia baya kobaika ange eleko ba ogosira wencherende yonse unagotumanya mulikito Wycliffe Orenge Nkayemo kurwa ase kenyorogia utamba ward ya Kisii Central ensemo yebunge nyariba Chache County ya Kisii nigerane kiego gwakera maiga yo kwego gosira ukwagacha nyumba magega yo gochandika ase kegetambe ase ngenchime chande menge yo mugako yo kurwara ase gosira ubugima bwaye njo mugako na tinde ku Wednesday umugambia karora mabira akarora tikambia kiro umwana enyomba nande namwira na irimbuya mono asa yakorire imbu atinjirende yonse mugaka arwara ase myaka emenge akaire ebintu byona timbu atinjirende yonse bono igo ya mwamanda arenga mbia mono kigima itari nekerengo ase emirimo emenene mwakorire korwa oyo minto osora arara babwatiranire emirimo buya rwayekiria iga gagokwana n'abararia maiga yo goyitarire nkeyo ere kuri ogosira okwo nigo Kefa Mogaka oyo kabero mwe musibe ward yo atebabuna nere buya ko basira abatari kwenyara nabo konyora gwense erinde na barabwo beigwe buya kwa Kefa Mogaka ego twakira iga ko mongino yo Deborah pore twarenga kimaino mwana oye mwise kurigeria ine mberere nsabwo umwaka yasira umwana ori otigarite bwieka ubwati nyombo kurare gento kelime kwara gesona nakina amwite buno murai nyombe yiga tumwagachere ebe kwa mabati ko bega tora mabati rero akana ari ngo burai na temete kwagacha nyomba chinyinge lakini abantu bakandusyo lakini tokora mabira ase uyu umwana uyo moke bono kana matemwa akora babwati nyumba agasomera gesona nonya nabo nigo kuburia kwa ruwe gochia asa basamalia baya balia bale no moyobo gwancha wesokia na korwa okoboko kugosira gocha senkeyo ere no kogania okonne kigima asenchirende yonsi iranyare kane ase iga abantu baminto tigatogenda gokonya abantu asitokonyara ubwatira n'abantu baitu botamba ane kenyorogi utamba nona ata uno uyo kabero murai agara tokonye umongino Deborah tore na murai undo kurwa umongino Deborah nera sonyo biasara binde arunka iga konya kamwana katikate enkeyo amona bamate nigo bakabuna mbimono asogosirokwo nabo ko igore bisieri gochia sonda bwensi oragane ko yetarire enkeyo eriko baikange igonkugania barayi barororo mono mugambi Keva n'abandi bamwabwegere bankonya abana bakora amasomo ayinaro mulevu honorable ingambu ya mono asenga inje yo kobeka okoboko asenkeye konyora amabati tokorere nyombe yiga umwana oro wamenye umwana umumura owetaniri emyaka 15 buneke gusikere amasikani tariko nyara korara na ngina gesona korara muno mugambi ateba bono twagokire sana ndoje tomo mosoye nyombe arare oruogende skuru ngesura gosoma ogendere butambe bo elinde nyasaye na bagokonya ikiagera bibilia gotebanga okoboko gukorwa nigo guguseniwa igorende twegende nga nyasaye nagoseni ekaragendere kona goeta agokore emirimo emekongu okoburia boigo nigo kwaruwe gochia sabarai wesokia elinde ko baikange abatari kwenyara bunabwo ngotebi n'abarayi bande bari ebirogo n'abandi batari ebirogo muna Keva bagendere gokonya abatiremeiru buna oyo minto Deborah iga ekere bakonyire tebanga netage erinya sagu chuba seseni ingo report ya Nsoko TV kurwa tamba ensari ebirogo muna Keva bagendere gokonya abatiremeiru buna oyo minto Deborah iga ekere bakonyire tebanga netage tiechikura lakini yabenga no gokonya na linya sagu chuba seseni ingo report ya Nsoko TV kurwa tamba ensemo ya bunge enyaribari Chache County ya Kisii retariane Wycliffe Orenge.